Mga tugang maray na hapon po sa kabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa 2D sa GB ngunyan na Webes. Sa pagangenot po kan opisina ni Congressman Joey Sarte Salazada. Minapasendo po ang programang ini 2D sa GB. Alas 4 sagod alas 5 nin paghapon. Webes asin Sabado. Pangyayari ano? Sinilada ko ni o tatanim sa hisulog ko na kota na putol. Marangan ito, may pasiguro kita digdi. Sa pangarakan mga pag-ariba dyan sa 2D Congressional Office, sa pamamayo ni Mr. Justin Bolaños and the rest of the group, na napaabot man sa endo nin patratarangon niya na pagkahapon na ini. Sa lado technical, si Tata Nems. Sa IT, si Tricia and Richard. Sa News Bay, si Nana Angel. Si Tia Jenny Matthew. Kasarabay dyan sa mga intern ta sa Bicol University. Mag-oro-restorya lamang kita ngunya na pagkahapon na ini. Kaya relax lang ka mo dyan. Stay where you are. Mientras na nagmimerienda ka mo. Ano do tatanim saan maray na merendalan ngunyan? Sabi ni Nana Angel, kung ba ko ngaya turon, tsakoy. Iyan baga, supi paligid sa asukar. Pero masya na subinaribid. Ade, tapos may mainit na kape. Ngayon daw nga yan. Iyan sana. Sa mga panahon, dahil tanangon yan, pambira tanangon yan manamitan. Sa mga ulog-ulog, padalus-dus, ano pa sa mga linanggang panahon, ginatan, pinakro. Yung puti sa mga barangay, ano araw kayo niyo mga panahon na niyo? Healthy food pa. Lagi cry? O kung bako man kamuting kahoy? Kamuti. Yan, mas maray pa kaysa ngunyan na mga sa mga pagkakana fries. Aba an tundag ka yan pag-abot kan aldaw. Iyo, grabe baga ang tundag ka yan. Mga sabi nga ning silent killer. Iyan ang mga processed food na yan. Etc. Ayo. Okay, so much with that. Bueno, so pagpadagos po kan sa tuyang mga istorya digdi po sa 2D sa GB. Pon kaswapon pig sa silibrar on Fire Prevention Month. Every March, kada Marso. Pero it doesn't follow na on fire prevention ngunyan sa ng bulan. Araw daw should be Fire Prevention Day. Iyo? An solo di man ang kipigtatalaan na ngaya mangyayari ngunyan o atyan o sa aga.
Aksidente ba yan? Aksidente. So, kay puan na kita perming pasiguro. May mga pigapon kitang fire prevention tips. Kung ano ang mga dapat gibuhon para mas na malikayanta ang kalayo. Malikayanta ang kalayo. Pigbabandilyo yan. Uni ang mga dapat gibuhon. Tanganing maparbentaranta ang sulo sa arong. I-check halimbawa ang mga tangki kan LPG. Kung kamo maarali, be sure na naka-off iyan. Ang mga koneksyon kan kuryente, i-check. Iyan ang mga saksakan, i-unplug kung maarali sa arong. Tapos ang posporo, day dapat ipagbugtak na pwedeng abuton kan mga aki. Tapos alimbawa sa ropa, ang gasira o kandila, kung brown at pagkabanggi, day ipaggatangod sa kortina. Tanataman ngaya. Pag pinaros-paros yan, dinukutan ang laylayan kan kortina, sigurado ka. Makaraba na sana yan. Iyo. Okay. Inagkapara siya sa mga tips na natural na dapat ang obserbaran sa satuyang harong. Iyo. Kasabago, sagod ini sa Sabado, igwang pigapod na Fire Square Roadshow dyan sa SM sa 3rd floor. So, duman sa gilid, itong pasilyo going to food court, yaon duman. So, mga bumbero, nag-usyuso man ako, Tata Nems. Sabi ko, rayaon inidigdi. Kita baga, as a media practitioner, dapat maging keen observer. Mausyuso kita, bako man nga marites. Nailing mo dyan, ano? Parte yan ka news gathering. Or observer man ako duman, may mga different stations na yan ang pigbugtik siya na duman. Iyo, sagod duman sa may food court, sagod pa nga sa itaas. Siyempre, or observer kita, ang mga rayaon duman, mga estudyante, mga high school students kan iba-ibang eskwelahan digdi. May mga kada estasyon. Bigtatawan sinda ki lecture. Kan mga bumbero. Tapos mastering kan mga gamit. Ano mga gamit? Yan. May mga kung ano-ano pang mga pasabot na dapat giribuhon. Sabi ko. Nakauron ko si Bureau of Fire Protection, Albay Provincial Fire Marshal, Fire Superintendent Emily Duma. Yan. Sabi ko, ma'am, ano tabi ining event nindo? Yung nga nito, sabi niya na 4 Square Roadshow. Para mas na mapalangkaw ang pakasabot o awareness kan mga tao, ikan mga estudyante, on what to do before, during, and after kung may sulo sa arong o sa eskwelahan o somewhere else. Pigtuturoan sinda duman, pigpapasabot sinda kung ano ang mga dapat na garibohon. Importante tabi ini,
at this at their young age, masasabutan kan mga aki, kan mga estudyante, kung ano ang mga dapat giribuhon. Kung in kaso, igwa ki mga emergency. Sa kung sa inman. Kasabay kayo ni, alimbawa sa sa arong, may kalayo, yaong kasalaog kan arong, paano ka makakalusot? Paano ka luwas? Iyo? Aram nito mga tugang, parte ano nga rin kani, kung may kalayo, sa pinaka-ground ka yan, may oxygen pa man iyan. Pwede ka duman sumurok. Tatanems. Pwede kang sumurok diyan. Kaya baga may pigapod kitang sa inda, may pigapod kitang fireman's carry. May oxygen iyan. Diyan minasururok para sa kaligtasan. Saro iyan sa mga style. Nahalin ko duman, iyan ang pigturuan sa knot tying. So pag yan ang gakot gamit ang PC, ngaya square of 8 araw ka yan. Tapos kung ano pang mga style sa paggakot pag PC, hindi ko nailing. So pag rappel, anong yan rappel? Itong mailing na baga dyan, ali sa pinakaitaas, nagtutuntun, may gamit na PC. Di ko na iling ugaran. Tadumagit siguro sa ibong. Tapos, BLS, CPR. Basic Life Support and Cardiopulmonary Resuscitation. Yan. Tadapat, supposedly, sa arong, igulaman niyang maski saro, naturo ta tao mag-CPR. Ito bagang pump baga tatanems, kung may nadismayo ngaya, digri sa chest, bobombahan, tapos i-mouth to mouth mo, ayan, kung may nadismayo alimbawa, ayan. Importante, na may ipasabot ini sa mga tao, sa mga barangay o sa mga estudyante. Sabi ko kay Ma'am Duma, sabi ko, ma'am, sa barangay, gayud dapat niya ako i-refresh sa mga tao man dyan, so nagkapipira. Tabakan niya ako lingaw na. Kan tuminama so COVID, almost 3 years baga, no face-to-face, dahil nakatuto kita duman sa COVID, iyo nga ni, dapat ipadagos nga ining pagturo sa mga barangay, kumo ang barangay tabi, mga volunteers dyan, mga iyong pig-apod tang first responder. Bago mag-abot ang mga firefighters sa mga residentes kan barangay, iyo nanguna ang maresponde. Pwede bagang gamiton, balde-balde, pasa-balde. Pig-apod iyan na bucket relay, tubig sa tubig, pagsibo, piyantas na dahil pa nag-aabot so mga bumbero. Yan, parte yan kan bayanihan system sa barangay kung may mga emergency. Yan. So, kung kamutabi mo yan na makaukod in a short period of time, Di ka man pwede. Ta sa dagat ka baga, sige man ang buso-buso mo.
Kaya mo magpasang kan fire hose, kundi ka dyan italbo. Iyo, dapat mag-undergo ko mo sa basics na naman. Dahil man ay, aram niyo sa Bureau of Fire ngunya, dako lununo ng mga babae. Mga magayon pati, may mga saraday, may mga darakula. Susaro ka tao nga ni, muya maguta na mag-intra. Iyo, di puwerte si istoryan mi ni Ma'am Duma. Manonood sa event na iyan. Kung ano, Fire Prevention Month ba yan? Na sabi niya, ngaya, ini para sa pagkasabot kan mga tao on what to do. And di siya na mataranta kung in kaso. Ayan. Yaon duman sa mga gamit ninda. Pigpailing. Sa fire truck, di man pwede makalaog duman. Sa ibaba siya na sa fire truck. So mga tools na pigagamit, patok, so mga darakula o na ano po keto, pasang dakul dumaki mga gamit na nagkaireling kita na iyon pigagamit ninda in times of fire incident kung may mga nangyayaring sulo digdiposo sa itong kapalibutan. Ayan. Maray na pong balantabi kay Fire Officer Barrios. Natuparan ko duman. Si Fire Officer Mike Hausian. And the rest, sa mga kamilbid ko duman na mga rayaon duman. Pati si Fire Officer Mata. So aki ini dating BU President Faye Mata. Yaon duman. And iba pang mga fire officers na riyaon duman. Sabi ko, ano ni? Baka niya ako nagkawara-ara na ki tauan sa opisina nindo so mga ano ngayon, mga naka-off duty ngaya. Iyon nag-volunteer nga lagi sa event na yun. Ayos baga. Bako? Yan. So, salamat na maritabi Fire Marshal Emily Duma sa pag-akomodar na mag-uron-uron lamang kita do bako recorded. So, sa mo yung casual conversation mananugod duman sa event neto that will last up to Saturday. Yan. Ano po? Okay? Taod-taod sa pagbabalik po ang iba pa niya itong istorya. An oras hatod sa Indokang Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Maggie Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang legacy yan niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang legacy yan niya rundong. Joey? Okay, sige, sa ikaduhang kabtangkan sa tuyang programa ngunya na pagkahapon na ini.
Ayan, okay. Dali lang. Paano na ang pag-send ka ni ito may nag-aagad ka na, no? Ito na. Ito na. Isentang una yun, ano? Okay. Dua ini balik tata names? Dua? Okay. Sige. Okay na, send na. Okay. Okay? So, diretso katakan sa tuyang mga istorya digi po sa tuyang programa 2D sa GB. Nakaorong ko kasi bago, parte pa naman sa SM, si amigong fire officer Hausian, SRFNA, sabay siya duman sa sa ginibong search and retrieval operation sa Cessna plane. Saro siya duman sa mga nagsabay. Nag-istorya siya kung papaano anong ngaran kayo ni kadipisilan sa pagtukad duman sa bukid para sa na ma-retrieve itong bangkay kan apat na biktima. So apat na bangkay na ibaba na entero o may saro pa? Saro pa ang pigaalat na may ibaba. So tuloyaw na. Okay na. Yan. Ano ito? Imbal sa maroon pa ito? Tanayalin ko baga, karga naman sa sarong funeral parlor. Imbal sa maroon pa ito? Okay. Talagang nadepisilan sa mga responders. Pero, congratulations, Tabi. Congratulations, dalanta, despite kan mga sacrifices na sinapar, pero ang mission is to get the cadaver of those victims na ibaba. Yan. Tinagalanin da, perang aldaw, almost 10 days or 2 weeks na. Almost 2 weeks na. Sulipot, suinit, sugutom, sukurikutoy kan lawas. Talagang pahirapan. May babasa na ito. Gabos na knowledge ninda sa mountain rescue, ginamit na. Maringan, taigo sindang mga gamit. Gayod, inda sana, pagpakatapos kaning operation na ini, pwede gayod magkaigwa ki assessment. For sure, igwa yan ki mga pigiapod kitang lessons learned duman sa event na ito. Arin duman sa mga problemang sinapar. Arin ang mga dapat baguhon sa sistema, sa protocol, gabos. Pareho baga sa Bagyo Tabi, kung may bagyo or anong man na kalamidad, igo kita kipig-apod na damage assessment and needs analysis. Pig-apod iyan na dana. Iilingon mo ang mga danyos. So, epekto kan event
Iilingon mo, ngaya nagka-damage, kung sa bagyo or linog, ngaya oni na damage nga sa mga tulay, sa mga tinampo, sa mga agricultural products, etc. Kung may bagyo man o kung ano, flooding man, etc. Damage assessment. Needs analysis. Ano ang mga kinakaipuhan para sa restoration or rehabilitation? Iyo man gyud ini ang dapat nagibuhon after kan operation. Sabi yung tanang successful sa operation because sa mission na may baba itong bangkay kan mga biktima na otob. Pero natata nga alimbawa ano yan, inabutan kiduang simana. Ano sa mga factors na nakaapektar sa operation? Weather condition, so terrain, tapos kung ano pa, iyan, aadalan iyan. Giraray. Tanganing next time, if in case, magkaigwagiraray ki araw ka ng mga insidente, aram na ang mga dapat gibuhon. Mga gamit na kaipuan. Yo. Takon minsan, ang nangyayari mga ipagnod, pag may mga yan ang insidente, yan na sa mga gamit. Pero kung may mga exhibit, i-exhibit, uning ngayaan mga gamit, mga magayonon. Dahil pa lamang nagkagaramit, dahil pa lamang naalpugan, gupala nga kita kiaraw ka ini. Kung anong mga gamit. Pigapod ba ang mastering, uning ngayaan mga gamit. Display man sana palan kung minsan. Tapag oras ng kaipuan talaga, dahil man pipagamit. Tanata kaya, baka nga maraot? Paano kaya kung maraot yan? Sisya masalida? May mga pagkakataon mga ipagnod na sa kasasaray kan mga gamit, gigatob ang kan kino sa mga magagayonon na pisi. Una mo, mga magayonon, may mga latang na palan. Paano mo magamit iyan kung may mga latang na? Baka paggakuda mo kayan makadiskwilo palugod. Minsan ibang mga gamit, titarakla na. Tano kaya? Pigo para sa raray man sana. Dahil man pipagamit pag actual na talaga. Aranon mo yan, kung pagpapara sa rarayon mo yan, na dahil man magagamit. Ngaya, baka maraot? Ano labog kay maraot? Pas ang ginamit. Baka yung tatanames? Bako yan para i-display mo siya na. Kapailing ka sa publiko na uning ngaya ang mga gamit na digdi sa mga pag-responde. Gabos mga magayon nun. Pag render kwenta, hinanap po na sa gamit na kaipuan mo, dahil man nga pwedeng gamitin niyan. Nata, baka nga maraot. Baka nga taklaon. Si Mario Joseph. Bakal ka pa kaiyan kung dahil man siya nagagamiton. Kan mga enot, mga experience ini, kan ibang mga responders, kakusugan ka ito kan mga nakaagi, tinarawan ki mga marayon na klaseng sapatos. Mga pandiorag na sapatos tatanems. City mil ang kantidad kan sapatos. Still to. Tapos, maski ka magtungtong sa anday ka makuryente. Magayonon. Pinasurulog man. So, nagkapera.
photo ops. Yun ang yung tabi. Nagkapalitrato na kita, Rosana nindo yan. Nangyari. Tayo sararay ta naman kaya. Di sinaray. Katapos-tapos nag-inventaryo. Oo. Ikaw palang iya katakain Ha? Ano mga araw kayo ng gamit? Ano ka pa? Sa sapatos, garo na mamon. Sa swelas. Dahil, ang sapatos na magtatanim. Pag di mo pigamit, mamoy yung gamiton, nabibrittle yan ba ko? Na mamamon. Ha? Na mamon sa sapatos na mahalon. Napakinabangan pa? Dahil natabi na pakinabangan. Pang ginamit na kan mga enot na kaipuan ta. Nagsala, mamuda ka lamang. Kan gigaramit, abo ipagamit baka maraot, maatian. Ngunyan nugod na nalapa. Ano pa? Ay, napagkaburuay tayo na Kaya minsan, dyan man, alimbawa, tatanems. So, nagturo ka naman sa bulod, sa bukid. Sigurado, sa mga sapatos ka ito, nagturoklap sa swelas. Ano? Nagturoklap sa pirang piyeso pig sakat mo duman. Dito magkararaot. Anapot ngunyan, ano lamang, salidahan lamang sa sapatos ninda. Hibago pa konsuelo. Salidahan lamang. Magsalaman, hindi ba kan mataram? Parte nga kan trabaho nindo yan. Mandato nga nindo yan. Paano man itong siya sarakat naman na nakabitisa na? Nakatsinila sana. Tabi nagsarakat dyan na tatanems na mga farmers dyan. Ito na kulaw nitong yan. O yan ang kumbaga orgulyo ito. Ito mga tuod ito magturukad sa bukid. Dahil sindang ibang gamit. Yung mo, may gurang duman tatanems na nagtukad sa bukid, nakaabot duman sa crush site, ang gamit sana, yan ang subcode. Araw ka niyong, yan ang pool kayo ng ilaw na ini. So, sanga sana kan kahoy bagang tanos, yun siya ang panggamit yung pang-tukod, pang nagtukad, gurang na pati. Nakabitis, nakachinila sa pati. So mga local farmers dyan. Tapos yung mga mountaineers. Siyempre, may wear and tear magkatabi ang mga gamit. Malay mo. So, iba duman ng mga uniform personnel ang pag baba duman pa kung man itong show naglalakaw ka pababa, kagrabe ang inclination almost 80%, mababa ka dyan, kaya nadepisilin magkatabi si pagbaba. Tan pagbaba dyan, idos ang pagsakat kamang ka, taday ka man pwede maglalakaw dyan na tiso, tapag sinagkup ka dyan ki makusog na paros. Inda nga ni kung de ka magbaraluntok, tumbling ka dyan. In like manner, pagbababa, idos. Suluay-luway ka mga idos. Nalangan man sulubot mo, de tama sa mga magapo. Sila, so iba dyan, maski para ka-short ka, so, uniforme mo, puro luho yan sigurado. Ano lamang? Salidaan lamang so uniforme nagkararaot. Nagkagarisi. So sapatos kan mga nagturokad, nagbaraklas so swelas, ano lamang? Salidaan lamang.
Yan ang question, tabi. Sana, apera kan pag-reconnoisseur digdi sa mga nagtarabang pasiring dyan, makuha itong bangka na ito, tawan man lamang ki pakonsilo. Kamo, taaro kayo ha? Pwede bang magasabi yung tatanims na puro pengalo inindo 15 dias kamong pengalo mo na, ha? Live with pay. Pengalo yung na nindo ta, siba dyan sigurado dapat may stress debriefing man na mangyayari, gibuhon, ha? Duman sa mga nagturo ka dyan. Nag-audit man yan. Siyempre, may mga pamilya itong nagturo ka dyan. Nag-audit man sa mga tao, sa mga pamilya ninda. Kumusta na daw? So, malta sa buhay. Ngayon sa bukid. Sana nga ligtas ang pagbaba. Pwede mo pagkasabi yun? O kamo? Ayos o operation ta? 1 week kamo sa Boracay. Free expenses. Baka palipot-lipot ko na kamo dyan. Hindi siya man masagot. Hindi siya masagot kang gastos dyan. Sabi nga ni, siya mga nag-arintra duman, tatawan in cash incentive. Yan. Gurano man daw an itatao. Although, bako man nga sa monetary consideration. Parte ito kan experience kan mga responder duman, and parte kan sa endang ano yan ang goal o mandato to retrieve the victims. Dako lang bagang orgulyo na makatakwa duman. Primero, ang pagtukad dyan sa bukid. Dahil ka na lamang maistoryahan. Ikadua, sa experience mo, lalo na kung first time mo magtukad dyan. Nakasurvive ka dyan. Ikatulo, dakulaon na tabang na i-retrieve nindo sa bangkay ka itong mga biktima. Naibaba nindo dyan sa safer ground. Dakulaon bagang experience na tabi yan. Hindi. Kung tatawan, siguro tatawan ki recognition, sisay mo niyan ng tatawan. Gabos itong 1,200 katawo na nagturo ka dyan, nagtarabang dyan, or pili sana. Baka may mumuto-muto na ngaya kentraman nga ako duman natang nga dalam ako namit bidan na tawang ki recognition. Baka tatakula ko na bagay na iyan. Lalo na sa mga men in uniform na matawan sila ki-certification na araw kayan. Magagamit hindi ang credential. Pag-abot ka na oras. Ibaga. Okay. So, congratulations po duman sa mga reyaong Padyang Giraray. Sa aga, Biyernes na naman. Abutan na naman gawin ki Sabado. Sana pag Sabado planchado na gabos, areglado na. Anapot mo niyan ngayon may nakauron kami taga EDC, Energy Development Corporation. From day 1 up to ngunyan, fight ang sendang suporta. Fight ang sendang suporta. Paragal naman itong mga taga-EDC, itong duwang Australiano, konsultant kan EDC. So sindaman, nag-ibo magkipaagi na mag-alalay sa gabos na makakaya ninda. Inapot mi nga nito, anong plano tabi, sir?
Tainot baga, ngaya, kung dahil na talaga may baba sa bangkay, dumana lang sa pamitisan kan bukid, ipalubong. Yo? Na, maski puro pa paano, sumagura sa mga pamilya kato, nagmamawot man, na, maski, mahiling ninda. Na ibaba, although si iba beyond recognition na. Grabe, so tama talaga sa inda. Iyo po. Ngunyan, sabi ka ito nakauron ni, baka nga yakwaon kan pamilya. Alabaw, sa duwang Pinoy, kuan manggararay ninda kan pamilya, para mas matawan kidisenting lubong so piloto buda so crew. In like manner, itong duwang Australiano, inda sa nakon ano ang plano kato kan Australian Embassy. Na darawon pa duman sa Australia, nganing maano man kan na pamilya. Dahil pa man ki desisyon talaga kung ano ang sistema. But definitely, kung may babae na ito entero, yan, magkakigwa pa ki pag-ururon, kung ano na dapat na giribuhon. Yo? So for the meantime, yan una dyan, siba, puro pare nga lang una, siyempre, yan ang baka within the day may baba naman itong saro. Si plano ko taan na palan sudua pagbibiyoon sa sarong cadaver bag. Sudua di man kaya ta magabataon lugod yung gumadua. So ang ginibo siniparar manggilayon tigsarong bag manggiraray. Inda ko kun arin anawalat paduman na ngunyan gigibo ang kipaagi para mas na may baba naman ito. Anapan pa kipaagi. Pero definitely gayod within the day kun orarani naman sana gigibo na an gabos na paagi tanganing may baba na tanganing matapos naman. So kapagalan kan mga riyaon sa Bulkan Mayon. Iyo. Iyan, mamakulugo naman sa lawas iyan. Siya parte ta, pig-uranan, pig-initan. Sige ka naman mga karigos. Berdaw. Maski pa may tubig-tubig na nagbubulos duman, yung gumaduwang simana kang ding karigos. Tapos nagmamara, so bado mo sa lawas mo, uuranan ka na naman. Maski ka pa may dara duman na pangsangli, sige ka naman mga paipli. Kabagay nga, dahil makimakailing sa to. Kita-kita man sana. Iyo nga yan na gibota. Duman kita sa gilid kan gapo. Duman kita sangli. Saan ka mabawas? Maski saan nga dyan? Tumukro ko na yan sa gapo. Duman ka na magbawas. Ipaanod na sa nga kung in kaso kego kibaha. Grabe bagang experience. Grabing kadepisilan kan mga rayaon dyan. Dahil ka man mga turog kitultol. Pwede kang magkaturog tokro. Tapag katurog mong tokro, dahil ka man tuod, pigi-isipot baka rumasay, magkasabay ka. Iyan. Grabing sakripisyo talaga kan mga nagturo kaduman. Okay? Anyway, congratulations Tabi, and hopefully kung sa aga tapos na di mas maray.
tanganing makapaingalo naman, so mga dapat makapaingalo. Okay? Sige. Bueno, mga ipagnod, ninaparam tabi ang programa ang tudi sa GB ngunyan na Webes. Sa pangarap po ni Albay 2nd District Congressman na Joey Sarte Salceda and ang 2nd District Congressional Office. Gabos-gabos. Salamat po kasi nung pag-antabay. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB, ang tabayanan giraray at masunod na presenta